ඉතින් කොහොමද හැමදෙනාටම ගොඩක් ආදරෙන් පිළිගන්නවා Planet 361 live එකත් එක්ක එකතු වෙලා ඉන්න හැමදෙනාම. ඉතින් ඔන්න කියපු වෙලාවට පටන් ගත්තා. ඔයාලා දන්නවා අද මගේ වීඩියෝ එක උදේ වීඩියෝ එක බලුවා නම් වීඩියෝ එක බලලා තිබුණා 2300ක් විතර views තිබුණා. ඉතින් ඒ වීඩියෝ එක බලපු කට්ටිය දන්නවා අද අපි මොකක් ගැනද මේ live එක අරගෙන ඉන්නේ කියලා. අද live එක PlayStation Showcase 2021 event එක. එතකොට මේ event එක ගැන පොඩි විස්තරයක් කියනවා නම් event එක පටන් ගන්න කලින් sounds වල ඇහෙනවද කියලා හිතනවා right. එනවා ගැන පොඩි විස්තරයක් කියනවා නම් event එක පටන් ගන්න කලින් පොඩ මේ වැඩි නේ sounds වල ඇහෙනවද කියලා හිතනවා right. අඩුවලනේ නැත්තම් මම කියන එක එන්නේ පොඩ මේ වැඩි නේ sounds වල ඇහෙනවද කියලා හිතනවා right. හරිනේ. හරි එතකොට මේ ඉවෙන්ට් එක ගැන කියනවා නම් මේක තමයි මේ අවුරුද්දේ තියෙන ප්‍රධානම PlayStation ඉවෙන්ට් එක. ඔයාලා දන්නවා PlayStation කියලා කන්සෝල් එකක් තියෙනවා. මේ ලෝකේ ප්‍රධාන කන්සෝල්ස් එකක් තියෙනවා PlayStation Xbox කියලා. එතකොට මේ කන්සෝල් දෙකෙන් PlayStation හදන්නේ Sony සමාගම ජපානයේ තියෙන ප්‍රධානම සමාගම. එතකොට මෙයාලගේ PlayStation කන්සෝල්ස් වල අලුත් මේක PlayStation 5 PS5 කන්සෝල් එක ගිය අවුරුද්දේ නොවැම්බර් මාසේ රිලීස් කරා. නොවැම්බර් 13 මට මතක විදිහට. එතකොට ඒ කන්සෝල් එක රිලීස් කරලා තාම අවුරුද්දක්වත් ගිහිල්ලා නැහැ. එතකොට ඒ අවුරුද්දේ කියන්නේ PS5 කන්සෝල් එක රිලීස් කරාට පස්සේ තියෙන පළවෙනි PlayStation Showcase event එක තමයි මේක. එතකොට කලින් මෙයාලා සාමාන්‍යයෙන් PlayStation ලා අවුරුද්දකට තියෙනවා PlayStation State of Play කියලා event එකක්. ඒ කියන්නේ event එකක් නෙවෙයි. අතරම මාස 3කට වගේ සැරයක් event එක තියෙනවා. ඒ විදි event දෙකක් මේ අවුරුද්දේ තිබුණා. පළවෙනි event එකේ සාමාන්‍යයෙන් ගාලා main game එකක් හැම event එකකම මම කරනවා. පළවෙනි event එක තිබ්බේ අප්‍රේල් වල. ඒකේ අරගෙන ආය ප්‍රධාන ගේම් එක Horizon Forbidden West ඊළඟට ගිය මාසේ තිබුණ එකක් ඒක Deathloop. ඒ ගේම්ස් එක තමයි ඒ ඉවෙන්ට් එකේදී අරගෙන ආවේ. එතකොට අද තියෙන්නේ මීට වඩා ලොකු ඉවෙන්ට් එකක්. මෙයාලගේ මේන් ඉවෙන්ට් එක. ඒක තමයි PlayStation Showcase 2021 ඉවෙන්ට් එක. එතකොට ඉවෙන්ට් එක ෂෙඩියුල් කරලා තියෙන්නේ එකමාරට. තව විනාඩි 3ක් තියෙනවා ඉවෙන්ට් එක පටන් ගන්න. අපි දැන්ටම දාමුනේ. දැන් full HD දාගෙන බලමු. right. හරි. එතකොට මම හිතනවා ඔයාලා බලන්න ඇති කියලා. මම අද උදේ දාපු වීඩියෝ එක මේ ඉවෙන්ට් එක ගැන තමයි මේ වීඩියෝ එක දැම්මේ. ඒ ඉවෙන්ට් එකේදී අපි කතා කරා මොනවද මේ වීඩියෝ එකේදී අපි කතා කරා මේ ඉවෙන්ට් එකේදී මොනවා අපිට දකින්න ලැබෙයිද කියන ගැන අපි උපකල්පන කීපයක් ඉදිරිපත් කරා. එතකොට ඒ උපකල්පන ඉදිරිපත් කරපු වීඩියෝ එකේ ඉඳලා මේ වෙනකොට දැන් තව පැය ගාණක් ගත වෙලා තියෙනවානේ. ඒ අතර අලුත් දේවල් කීපයක් අපිට සමහරට දැනගන්න ලැබුණා කියලා කියන්න පුළුවන්. ගොඩක් වෙලාවට Metal Gear වල රීමේක් එකක් හෝ Kojima Productions වල කියන්නේ third party developer කෙනෙක් කරන Kojima Productions වල අලුත් දෙයක් ඒ කියලා ලොකු විශ්වාසයක් තියෙනවා. ඒ වගේම අනිත් කාරණාව තමයි මෙයාලගේ Insomniac Games first party developer කෙනෙක් Insomniac Games ලගේ Spider-Man 2 game එක ගැන ගොඩක් වෙලාවට තොරතුරක් අපිට දැක ගන්න පුළුවන් වෙයි කියලා මේ පැය කිහිපය ඇතුළත නිකුත් වෙන තොරතුරුලින් අපිට දැනගන්න හම්බුණා. ඒත් ඉතින් ප්‍රෙඩික්ෂන්ස් විතරයි. ඒ කියන්නේ උපකල්පන විතරයි. 100%ක් නිවැරදි තොරතුරු නෙවෙයි. ඉතින් නිවැරදි තොරතුරු තව සුළු මොහොතකින් අපිට බලා ගන්න පුළුවන් වේවි. ඊට අමතරව තියෙන ලොකුම බලාපොරොත්තුව තමයි Days Gone 2 game එකක් Ben Studios announce කරයිද කියන එක. 2018 එන්නේ Days Gone පළවෙනි game එක. එතකොට ඒකේ PC version එක ආවා. එතකොට ඒකත් එක්කම දැන් ලොකු hype එකක් හැදලා තියෙනවා Days Gone වලට. ඉතින් ඒක ඇතුළේදීම Days Gone 2 එකක් announce කරලා release කරන්න පුළුවන් නම් තව අවුරුද්දක් වගේ ඇතුළත නොද මාකට් එකක් අල්ලන්න පුළුවන් Sony ලට. මේ හින්දා ගොඩක් වෙලාවට Days Gone 2 ගැන අපිට බලාපොරොත්තු තියාගන්න පුළුවන්. ඒ කොහොමත් Ben Studio වල අලුත් ගේම් එකක් හැදෙනවා කියලා අපි කතා කරා. ඒක සමහරට Days Gone 2 වෙන්නත් පුළුවන් නොවෙන්නත් පුළුවන්. ඉතින් අපිට මේ ඉවෙන්ට් එකේදී ඒක බලා ගන්න පුළුවන් වේවි. right. එතකොට දැන්ටමත් 40ක් විතර බලනවා නේද? ඔව් right good. හොඳයි මේ පාන්දර උනත් ඇහැරගෙන ඉඳලා මේම උනන්දුවෙන් බලන කීප දෙනෙක් හරි ඉන්නවා කියන එක මට සතුටක්. මොකද PlayStation කියන දේ ලොකු ලංකාවේ ලොකුට ප්‍රසිද්ධ එකක් නෙවෙයිනේ. කීප දෙනෙක් අර කන්සෝල් ප්ලේයර්ස්ලා කීප දෙනෙක් ඉන්නේ. ඉතින් එහෙම තත්ත්වයක් මත මෙහෙම කීප දෙනෙක් හරි මේක බලනවා කියන්නේ ලොකු දෙයක්.
මේක PlayStation players ලට විතරක් නෙවෙයි හැම players ලටම වැදගත්. මොකද PC players ලට වැදගත් කාරණාවක් අනිවාර්යයෙන්ම මේකෙදි කියනවා. ඒක ෂුවර්. මොකක් හරි ගේම් එකක් විශේෂයෙන් අපි හිතන්නේ Uncharted series එකේ ගේම් එකක් ගැන announce කරයි කියලා. PC release වෙන PC announcement එකක් එයි කියලා. ඉතින් අපි ඒකත් බලමු. ඒක ඉතින් අපිට PC players ලා විදිහටත් ගොඩක් වැදගත් වෙනවනේ නේද? මේ console players ලා විතරක් නෙවෙයි. PC players ලා විතරත් අපි ඒක වැදගත් වෙනවා. මොකද ගිය අවුරුද්දේ Horizon Zero Dawn ආවා. Days Gone ආවා. PlayStation exclusive games නේ. ඉතින් ඒ games අපිට ගහන්න පුළුවන් උනේ මෙයාලා තීරණය කරලා PC players ලට ඒවා දුන්න හින්දා. ඉතින් ඒ වගේ දෙයක් මේ event එකෙත් announce කරයි කියලා අපි හිතනවා. ඉතින් ওই ටික තමයි main predictions ටික main උපකල්පන ටික ප්‍රධාන උපකල්පනයන් ටික. ඉතින් ඒ ටිකත් එක්ක අපි බලමු මොනවද මේ event එකේදී අපිට අලුතෙන්ම දැක ගන්න පුළුවන් වෙන්නේ කියලා. event එක විනාඩි 40ක් තියෙනවා. ඒ කියන්නේ එකමාරට පටන් අරගෙන දැන් නම් පටන් ගන්න ඕනේ එකමාරයි නේ. තාම එකමාර නැද්ද යන්නේ. එකමාරට පටන් අරගෙන 2:10 වගේ වෙනකන් event එක අරගෙන යයි. පටන් ගන්න යන්නේ. sounds එක වෙනස් sound එක වෙනස් වුණා. පටන් ගන්න යනකොට sound අවුලක් නැතුව ඇති කියලා හිතනවා. පටන් ගන්නෙම trail එකකින්. right good. captioning PS5 මොකද්ද මේ වෙන්නන්න යන්නේ? trail එකකින්. බලමු මම පොඩ්ඩක් මේකේ sounds දාගත්තා ඔයාලට ඇහෙනවද කියලා බලන්න. right good. captioning PS5 මොකද්ද මේ වෙන්නන්න යන්නේ? trail එකකින්. බලමු මම පොඩ්ඩක් මේකේ sounds දාගත්තා ඔයාලට ඇහෙනවද කියලා බලන්න. right good. captioning PS5 මොකද්ද මේ වෙන්නන්න යන්නේ? බලමු මම පොඩ්ඩක් මේකේ sounds දාගත්තා ඔයාලට ඇහෙනවද කියලා බලන්න. හොඳයි එහෙනම් මලගේ අර ඉන්ට්‍රෝ එක මේ යන්නේ PlayStation ඉන්ට්‍රෝ එක යන්නේ ගොඩක් වෙලාවට එයාලගේ සාමාන්‍ය ඉන්ට්‍රෝ එකක් පෙන්නනවානේ මොලේ all stunt by training professional do not attempt මොන ගෙදරදී උත්සාහ කරන්න එපා කියලා කියනවා මේවට මේ කරන දේවල් වලට ඔයම දැක්කද මේ හොඳ ඉන්ට් එකක් දුන්නේ මේ මට කියන්න බැරුණා මේ God of War වල දැක්කද පිටිපස්සේ දිනවා God of War වල පෝස්ට් එකක් දිනවා පිටිපස්සේ ගොඩක් කළා ඒ කියන්නේ God of War ගැන මොන හරි දෙයක් කියයිනේ හැබැයි කලින් තිබ්බ ලීක් එකක් God of War Horizon Forbidden West and PlayStation VR ගැන මොකද අලුත් තොරතුරක් මේක දෙන්නේ නැහැ කියලා දන්නේ නැහැ ඉතින් හැමදේම ලීක්ස් නේ කියන්නේ මේ official announcement නෙවෙයිනේ ඒ හින්දා ඒ ගැන හරියටම කියන්න බෑ බලමු නේද මෙයාලා මොනව කරයිද කියලා මේ chat එක නම් සමහරවිට කියවෙන එකක් නැති වෙයි. මොකද ටිකක් උනන්දුවෙන් බලන්න ඕන මේකේ තියෙන පොඩි පොඩි කාරණා මිස් කරගන්න බෑ. ඒකින්ද මොනවා හරි වැදගත් දෙයක් තිබුණොත් අපි බලමු. ඉවෙන්ට් එක ගැන මොනවා හරි ප්‍රශ්නයක් අහලා තිබුණොත් අම්මට SLS AMG type එකට හදලා තියෙනවා. Watch Dogs මේ logo එක වගේ පිටිපස්සෙන් තියෙන්නේ අර Elo ඉන්නෝ Elo ස්ටේෂන් එක play has no limits යාලගේ intro එක පෙන්නුවේ event එකේ intro එක දැන් තමයි event එක පටන් ගන්න යන්නේ බලමු I'm Jim Ryan, President and CEO of Sony Interactive Entertainment. Welcome to the PlayStation Showcase. At PlayStation, we believe in pushing boundaries, setting the benchmark for creativity, excellence and entertainment. We always love the opportunity to speak directly with our community. The new technology in PS5 enables development teams to build more exciting, immersive and compelling worlds, showcasing their creative vision as storytellers. We've never been more grateful for the PlayStation community. මේ Horizon Forbidden West නම් මාර ලස්සන වෙන්නේ. Thank you for allowing us time to share some significant updates
and brand new content. Environment එක මාර ලස්සනයි. So without further ado, මේක තවත් ලස්සන let's මේ look at අnder some වටක් new තියෙනවනේ. and amazing games. යන්න දැන් පෙන්වන්න බලන්න amazing games මොනවද කියලා. Sony Interactive Entertainment presents Lucasfilms games. Lucasfilm කියලා කියන්නේ මොකක්ද? Lucasfilm කියලා කියන්නේ පරවන එකක් ඈ. Lucasfilm කියලා කියන්නේ වීඩියෝ ගේම්ස් හඳුන්වලා දෙන්න පුරෝගාමී වුණ කම්පැනි එකක්. සෑහෙන පරණයි. They promised power. Now they wield it. We face the greatest Sith in generations. They must be stopped. Knights of the Old Republic Star Wars remake එකක් එනවා ඔන්න. Knights of the Old Republic game එකේ remake එකක්. PS5 වලට තමයි remake එක එන්නේ. Lucasfilm ළඟ එන එක. හරි. ඒක තමයි ඔන්න මුලින්ම උදේ පාන්දරම පෙන්නුවේ. මොකද ටිකක් ප්‍රසිද්ධ ගේම් එකක් හින්දා ඒ වගේ රීමේක් එකක් එනවා කියන දෙයින් PlayStation players ලා පොඩ්ඩක් අප් කරලා තියන්න පුළුවන් හින්දා ඔන්න උදේ පාන්දර මේක පෙන්නුවා. right. මොකක් හරි මොනවා වුණත් ජපාන් ඩෙවලොපර් කෙනෙක්ගේ ගේම් එකක්. sorry. මොකක් නමුත් ජපාන් ඩෙවලොපර් කෙනෙක් හදන එකක්. නැත්නම් ඔය වගේ ගේම්ස් ඉන්නේ ජපානීස් ඩෙවලොපර්ස් තමයි ඒව හදන්නේ. 하늘의 계신 어머니시여. ඔය ජපාන් වලින් මේ 저희는 කතාව. 지구를 지키지 Attempt to 못했습니다. guard the earth. 적들을 물리치고 인류를 구원하려는 신성한 의무를 다하지 못하였습니다. 하지만 이제 저희가 다시 내려와 남은 목숨 끝까지 바쳐 싸울 것을 맹세하오니 부디 리즈가 있지. 저희의 죄를 사하여 주시고 저희를 거두어 주시고 저희를 유혹에 네네 빠지지 않게 코로나네 하소서. 코로나네. 템퍼레이처. 걷다빠미. 지하 시설 방공호 같은 건가? 여긴 지하철역이야. 사람들을 태우고 거미줄처럼 도시를 누비던 교통수단이지. 뭐 다 지난 얘기지만. අච්චර ලස්සන නක් කරගෙන කොහොමද දැන් ඉන්නේ මේ අච්චරනේ විශ්ලෝකේ. 잠깐. 네이티브가 시체에 기생하고. මම සාමාන්‍යයෙන් පොදුවේ මේ වගේ ගේම් වල කැමති නෑ. ආස නෑ මේ වගේ වගේ. 매복이야. 그날 이후 지성의 도시들은 모두 예비처럼 폐허가 됐어. 잘난 신군들은 우주로 달아나고 나간 운명들은 이곳에 ඒ ජපනීස් නෙවෙයි කොරියන්ද? අනේ මන් දන්නේ. ජපනීස් නේ ජපනීස් වගේ කියන්නේ. 마더스피어의 구원을 ජපනීස් 아직 තමයි. 기다리고 있는 거야. ජපනීස්. 이브 조심해. චයිනීස් නෙවෙයි ජපනීස් 거기서 නේ. 뭔가 ජපාන් වගේ නේද? කතා කරන්නේ ඔය චයිනීස් වල ටිකක් වෙනස් නේද? අනේ මන්ද. ඔය දෙකම එක වගේ. අන්න හොයන්න බෑනේ. මට හිතෙන්නේ ජපනීස් කියලා. ජපාන් දන්න කෙනෙක් වුණායි. කොරියන් නෙවෙයි කොරියන් අදිනවනේ ඔය වලට කොරියන් භාෂාව අන්තිමට ඇදෙනවා. මේක නම් ප්‍රොනවුන්ස් කරන විදිහට ජපනීස් වෙනවා. 뭐 살살 가고 놀았지. 여기야. කොනිචිවා කියලා කිව්වද? කොනිචිවා නම් ජපාන් තමයි. අර ගත්තේ ගොසිමස් සම්ම වගේ අදියන්නේ. මට අසෙන්නේ මොකද මේ උදේ පාන්දර මේ වගේ ගේම් එකක් පෙන්නනවද මම දන්නේ නැහැ ඉවෙන්ට් එක. නෑ ඒක මොදේ නේද? ඒක නැතුණාට.
Project Eve. හොඳයි ඉතින්. 당신이 왜 이곳에? 설마 이브 저건 알파 네이티브야. මෙයා වෙන්න ඇති. මෙයා shift no idea. කිසිම අදහසක් නැහැ මොකද්ද කියලා. ඔන්න අදහසක් තියෙනවා වගේ ගේම් එකක් එනවා. 2K present gearbox. Darkness washes over the land. Dun dun dun. 2K gearbox කියන්නේ ඉතින් ආයේ Dragon Lord හොඳ ගේම් එකක්. has Borderlands. Borderlands. Your party of heroes අරක දාලා මොකද්ද? Tiny Tina online නේද මේ? Tiny Tina ද? It's you, baby. අලුතෙන් එන මේකනේ මේ standalone එකක් මේ spin off එකක්. Tiny Tina online වෙන්න ඕන. මෙයාලා shaded ගතියට මම හරි ආසයි. හරි ලස්සනයි. මේ graphic system එකේ ඇහැට අමාරුත් නෑ. You know, some of you may be Very asking, colourful. Tina, why are there guns in a fantasy world? Call of And I'm Juarez so තමයි glad හදලා you asked, තිබ්බේ. because Call of shut up, Juarez. face against shut up. Call of Juarez. Blood. මොකද්ද? ඊළඟ නෙමෙයි කියලා. Call of Juarez. Gunslinger හැදලා Gunslinger නේ. Call of Juarez Gunslinger හැදලා තිබුණේ shaded graphics වල. ලස්සනයි. මේක මේ Borderlands වෙන මාතල්ලක් තියෙන ගේම් එකක්. ඒක මරු. මම නම් ගහුවා Borderlands ගහුවා Borderlands 2 ගහුවා Borderlands 3 sequel ගහුවා prequel ගහුවා Borderlands 3 තාම ගහන්න බැරි වුණා. ඊට Tales of the Borderlands හරි Tales from the Borderlands හරි ගේම් එකක් ආවා ඒක ගහුවා. ඒක නම් ඉවර කරේ නෑ. ඒක මගදී නතර කරා. Tiny Tina's online තමයි. කිව්වා හරි. All right, trailer over. 2022 මාර්තු 25 එන්නේ. duper hero movie. ඒක හොඳ ගේම් එකක්. ඒක කොහොමද 2K gearbox එක දුනා කියලා කියන්නේ හොඳ ගේම් එකක්. මේ 2K gearbox තමයි මේ Borderlands franchise එක මරගෙන ආවේ. නොක කලින් announce කරා. ඔක announce මේ ගේම් එක announce කරේ මට මතක විදිහට Gamescom නෑ. මේකෙදි E3 එකේදී announce කරේ. E3 එකේද? ඔය E3 එකේ තමයි. ඔන්න තවත් Japanese company එකක්. Square Enix මොනවාද අපිට ගේන්නේ? Not a secret, but I'm a pretty big deal. මේකනේ මොකද්ද මේ We are getting out of the city, Homer. I promise මොකද්ද we'll go somewhere that මතක් looks වෙන්නේ නෑ cats. අපේ පාට මතක් වෙන්නේ නෑ No more life fights. is strange නෙවෙයිනේ Clean air, මතක් වෙන්නේ bright skies. ඔව් The actual මේ මොකක්ද දන්නවද මේක පෙන්නුවානේ මේක මොකද්ද මේක from softwares නෙවෙයි මේක හදන්නේ මතක් වෙන්නේ Wait, stop! Forspoken නේ මේ Forspoken වෙන්න ඕන හදන්නේ කවුද කියලා මට මේ වෙලාවේ මතක නැහැ Forspoken තමයි මේ Forspoken What on earth is this? මේ පාර්ට් එක කලින් දැකලා පුරුදුද Technically not. දැන් මේ ට්‍රේලර් එක මට මතකයි මොකක් හරි පෙන්නුවා I swear to God, asshole, show මොකේද කියලා yourself. මතක නැහැ Show myself. I've shown. මේ වගේ ට්‍රේලර් එකක් Right here. Forspoken announcement ට්‍රේලර් එක නෙවෙයි ඊට පස්සේ තව ට්‍රේලර් එකක් පෙන්නුවා මොකක් හරි ඒකේ ඔය වගේ සීන්ස් So let ටිකක් me get තිබුණා this straight. I'm somewhere that's not what I would call Earth. I'm seeing May freaking Forspoken. dragons. Honey. And oh yeah, I'm talking to a cop. Did I just do මේක that? action role playing I game just එකක් moved මට මතක it විදිහට with my freaking mind. third person action role playing Okay, that is something I do now. I do magic, kill jacked up beasts. I'll probably fly next. මේකනේ මම ඇත්තටම ලොකුවට හෙව්වේ නෑ Oh, that's ඔයාලා too බලන්න far. ඕනේ Good game to එක know ගැන. those lines. ලස්සනයි වගේ වෙනසක් වගේ If our land suffers, you are the only hope we have. Special.
You're the one that's planning on facing ඕ off with PS5 Sila. ගෙන්නන්නේ ඕ ඒක තමයි සීන් එක Tanta Sila is the මම strongest අරකෙත් and බැලුවා most මැන්චෙස්ටර් formidable එකේ of all මේ the ළඟදී Tantas. ගිහිල්ලා එයාලන් ඉතින් එයාලගේ PS You would be doing තියෙනවනේ Alan the great PS4 දෙකක් නම් service by තිබුණා killing her. Slim දෙකක් ඒකෝලේ 5 එකක් තිබ්බේ නෑ ගන්න නෑ බං දැනට ගෙන්නන්න තමයි ඉතින් එන්නේ ගෙන්නවත් ඉතින් මොනවා වෙයිද දන්නේ නැහැ දැන් ඉතින් ගේන්න බෑ කියලා උන අදත් ගාලා තියෙනවනේ කැසට් එක පෝස්ට් වගන් මේ කැසට් එක ගාලා තියෙනවනේ සුකෝබ්බෝගේ බාන්න ගෙන්නන්න බෑ කියලා. ඒතොර ටැක්ස් ගහයිද මොනවා වෙයිද කොහොමද දන්නේ නැහැ. ඔක හෝල්ඩ් කරයිද හෝල්ඩ් කරොත් එම අපරාධෙන් සල්ලි. I am the one you seek. The one and only. එන්න පොඩ්ඩක් මේ தත්ත්වය බලන එක තමයි හොඳම වැඩේ. තාම රිලීසින් ඩේට් එක නැහැ නේ. රිලීස් පීරියඩ් එකක් විතර ඇදී හිටියේ 2022 ස්ප්‍රින්ග්. අගෝස්තු සැප්තැම්බර් ඔක්තෝබර් කාලේ ඔක්තෝබර්නේ. ඔය කාලේ වගේ has been the shield against the worst global threats imaginable. Hostage situations, biological weapons, the threat of nuclear war. But now we face the greatest terror අර මේ වහලා තිබුණේ මේක මැන්චෙස්ටර් එකම the යනකොට. world has ever known. මොකද අයින් ගණන් අහන්න බැරි වුණා. 75 80ක් කියනේ දැන් නම්. සෙකන්ඩ් හෑන්ඩ් ඒවා තියෙනවා 50 55 60 ඒ ගන්න. PS4 එකක් ගන්නත් පුළුවන් මේ හැබැයි ඉතින් අර බෑක්වර්ඩ් කම්පැටිබිලිටි දැන් දුන්නානේ PS5 වලට. එනේ PS5 එකනොත් ඒක ගන්න පුළුවන් හින්දා අපරාධයි. We will think as one. ෆැෂන් නෙමෙයි. We will do whatever it takes මම ගැන මම වීඩියෝ එකක් කරලා තියෙනවා බලන්න. as one. Rainbow Six කැමති කට්ටිය. එනිමේස්ලා ගැන කොහොමද කියන්නේ? කොහොමද PvP කොහොමද? හැමදේම ගැන ඉස්සරහට කරලා වීඩියෝ එකක් කරලා තියෙන ටිකක් දිග වීඩියෝ එකක් මට මතක දෙනවා 15ක් විතර තියෙනවා. ඒක බලන්න මේ ගැන දැනගන්න කැමති කට්ටිය. Faction නම් මේ විදිහට තමයි මේකේ ගේම් ප්ලේ එකක් යන්නේ. ටීම් මෙම්බර් කෙනෙක් එක්ස්ට්‍රැක්ට් කරගන්න තියෙන්නේ. ගිහිල්ලා කෝප් ගහන්නත් පුළුවන්. PvP නම් තියෙනවා. PvP නේ. කෝප් ගහනකොට එහෙම තමයි වෙන්නේ. අක මුලින්ම ආවේ ක්වරන්ටයින් කියලා. ක්වරන්ටයින් කියලා තමයි ඉස්සෙල්ලාම අනවුන්ස් කරේ. ඊට පස්සේ මේ කොවිඩ් කේස් එකත් එක ක්වරන්ටයින් කියන වචනේ පොඩ්ඩක් ආවනේ. ඒකින්ද ඉතින් ඒක එතිකලි අවුලක් වෙයි කියලා හිතලා වෙන්නේ නැති නම වෙනස් කරන්න නැති එක්ස්ට්‍රැක්ෂන් කියන එක. Remedy Alan Wake remake ද Alan Wake remastered Alan Wake 2 ද ඔය තමයි ප්‍රශ්නේ remastered හරි 2 හරි වෙයි බලමු පිරිම ගේම් එකක් මම ගහපු ගහන්න අනිවාර්යයෙන්ම ගහන්න psychological thriller ගේම් එකක් මම මේ ගැන වීඩියෝ එකක් කරා Alan Wake 2 එනවා කියලා ඒ සූදානමින් කියලා ළඟදී ආව නිවුස් එකක් මේක රීමාස්ටර් එකක් කියලා. සමහර රීමාස්ටර් වෙන්නත් පුළුවන් 2 වෙන්නත් පුළුවන් බලමු අපි. සුපිරිම ගේම් එක. ගහන්න අනිවාර්යෙන් ගහන්න ගන්න කට්ටිය. අර වෙනමම එක්ස්පීරියන්ස් එකක් වෙයි. ඒක සයිකොලොජිකල් ත්‍රිලර් ගේම් එකක්. වෙනස් නෙනේ දාලා වැඩිපුර ගහන්නෙත් නෑ නේ වගේ ඉලිය ගේම්ස්. ඒකෙන් නම් ගහලා බලන්න වෙනස කරත් එක්ක. හොරර් ගේම්ස් zombie ගේම්ස් වගේ බය හිතෙන්නේ නැහැ. බය හිතෙනවා අඩුයි. රෑන්ඩ් මක් ගහන්න පුළුවන් ඔයගොල්ලන්. My name is So the remastered. ඒක තමයි මටත් තියෙන ප්‍රශ්නේ බලමු. I'm a writer. remaster කියලා මට හිතෙන්නේ. remastered. ඒවද අර මුල් පළවෙනි ගේම් එකේ ටිකනේ පෙන්නේ. කීයද දවස් දැක්කේ නෑ අයියෝ. ඔක්තෝබර් නේද තිබ්බේ? ඔක්තෝබර් 5ද කොහෙද? තුවල PS5 වලට එනවා GTA 5. ස්පයිඩර්මෑන් වෙන්න පුළුවන් පෙන්නන විදිහට නම් නෑ ජපාන් මොකක් හරි මේකනේ ඔය මොකක්ද දන්නවද? Ghost Rider Tokyo. මේ Ghost Rider Tokyo මේක හදන්නේ දැනට මෙයාලා යටතේ තියෙන එකක් නෙවෙයි මැෂින් ගේම්ස් කොහෙද හදන්නේ හරියට මතක නෑ කොහොම හරි මේ Ghost Rider Tokyo හදන ඩෙවලොපර් මේ වෙලාවේ තියෙන Xbox යටතේ මට හරියට නම් මතක නෑ
machine games ද මන්දා. දන්න කෙනෙක් පොඩ්ඩක් කියන්නකෝ. Critical work. මේකත් අනවුන්ස් කරේ ගිය අවුරුද්දේ PS5 මේ ෂෝකේස් එකේ දුකයිද මට මතකයි විදියට. මේකයි Deathloop එකට අනවුන්ස් කරේ. Your fear. I will be her salvation. The time is nigh. අනේ 100 ගණන් බලනවානේ. සතුටුයි මෙච්චර මේ රැය වෙලා 100 ගණන් ලයිව් එක බලනවා කියන එක. එහෙම නන්දුවක් තියෙන කට්ටිය වෙනදා මෙහෙම ලයිව් එකක් ගොඩක් කට්ටිය බලන්නේ නැහැ. සතුටුයි මේ වගේ වෙලාවක මෙහෙම ලයිව් එකක් මේ ගානක් බලනවා කියන එක. කට්ටිය දැන් උනන්දු වෙනවා නේද? A new age. උනන්දුවක් තියෙනකොට අපිට ඉතින් මේවා කරන්න ආසයි දෙනවා තව. Rockstar Tokyo හදන කම්පැනි එක බලමු දායි කියලා නෑනේ. කම්පැනි එක නෙවෙයි ඩෙවලොපර්. තාම අපිට මේ ෆස්ට් පාර්ටි දැක්කේ නෑනේ මොකද? ඔක්කොම තර්ඩ් පාර්ටි ගේම්ස් නේ වෙන්නන්නේ. ෆස්ට් පාර්ටි ටික අන්තිමට තියාගෙන ඉන්න වෙන්නේ නේ. අන්තිම කියන්නේ තව විනාඩි 20යි තියෙන්නේ. බලමු ෆස්ට් පාර්ටි එක වෙන්නන්නේ කියලා කියන්නේ ෆස්ට් පාර්ටි කියලා කියන්නේ PlayStation එක යටතේම තියෙන ගේම්ස්. PlayStation ඔය Spider-Man වෙන්න ඕන. ආනේ IDOS. අයියෝ මොකද්ද? Guardians of the Galaxy. You came here seeking truth. Guardians of the Galaxy ගැන මම වීඩියෝ එකක් කරලා තියෙනවා. හැම එකම ගැන මම වීඩියෝ කරලා තියෙනවා නේ බලන්න. මේ Guardians of the Galaxy ගැන වීඩියෝ එකක් කරලා තියෙනවා බලන්න. ඒකේ ගේම් ප්ලේ එකක් වෙන්නවනේ කලින්. All suffering. E3 එකේ තමයි පෙන්නුවේ. E3 එකේ තමයි අනවුන්ස් කරේ ගේම් එක. Square Enix ලගේ ගේම් එක. නේද? ඔව්. එතකොට ඒකේ ගේම් ප්ලේ එකක් තමයි අනවුන්ස් කරේ. ඒක ගැන සම්පූර්ණ වීඩියෝ එකක් මම කරලා තියෙනවා බලන්න. Osmo, how you doing, buddy? Grand Unifier Raker, leader of the Church of Truths. During that ritual with the priests, they kept talking about a promise. It was like they were drinking funky juice or something. Or joined the cult. So let us investigate for you. Always catch, Peter Quill, and not fun kind with Bob. Hey, World Mind, long time no see. The current probability of defeating the Universal Church of Truth is 0.3%. අතර මොකෝ PlayStation ලගේ එතකොට first party developers. It is. I hope you've got one hell of a speech plan, Peter. Insomniac, Bane, Gorilla, Sucker Punch. Iya තියෙනවා. අක්කප්පත් ඉන්නනේ. එතන මොනේ? අපි මේ third parties බලන්න නෙමෙයි PlayStation event එකක් බලන්නේ. PlayStation event එකක් බලන්නේ PlayStation. ලගේ games බලන්න. You must be destroyed. Guardians of the Galaxy. That was completely intentional. The Milano's on her way. ආතල් මේක හැබැයි මරු මේ එන මේ හියුමස් තියෙනවා එන ආතල් ගේම් එකක් ඔක්තෝබර් 26 එන්නේ විනාසක් නැහැ මට මතකයි ඔක්තෝබර් 26 වගේ තමයි ගේම් එක දෙන වෙලාවෙත් එන මේ රිලීස් ඩේට් එක දුන්නේ කියලා මතකයක් නැහැ කොහෙවත්. Guardians of the Galaxy එක ඇත්තට කලර්ස් පොඩ්ඩක් අමාරුයි තමයි. මටත් ඒක තේරුණා. එන කලර්ෆුල් වැඩි එන බ්‍රයිට්නස් වැඩි. මේ මොකක්ද? Blood Hunt Vampire. Blood Hunt එක ගේම් එකකට වල ෆේන් අප් එකක වරක් මේකද කියලා මතක නැහැ. PS5 2021. මේ අවුරුද්දේ නේ කිය.
ඔව් මේ අවුරුද්ද දෙනවා. Welcome to the Eon program. Picture your perfect you. Deathloop. Arcane Studio. Your enlightenment. Your passion. Arcane Studios දැන් තියෙන්නේ Xbox ලගේ, Microsoft ලගේ අරගෙන. මම හිතනවා Deathloop එකක් වෙන්න කියලා මේ ගිය පාරක් මේ මේකේ පෙන්වන්නේ. මොකේද? ගිය පාර තිබු State of Play එකෙත් පෙන්වන්නේ Deathloop එකේ ලොකු කෑල්ල. Geniuses who painted up a prison and named මේක ගැනත් වීඩියෝ කරලා තියෙනවා. Deathloop ගැන. ඕනේ කරලා තියෙනවා. Deathloop ගැනත් වීඩියෝ කරලා තියෙනවා බලන්න. කාලේ සිරකරුවා කියලා. මතකේ හරිනවා. ගේම් එකේ කොහොමද මේ ස්ටෝරි එක මේ කොහොමද ගේම් ප්ලේ ස්ටයිල් එක යන්නේ, ස්ටෝරි එක කොහොමද සෙට් වෙන්නේ, මේ හැමදේම ගැනම අපි ඇනලයිස් එකක් කරලා තියෙනවා. බලන්න කැමති කට්ටිය. මේකත් ලස්සන වෙයි. අනිවාර්යෙන් ලස්සන වෙයි මේක. ඒක අනික අලුත් concept එකක්. time loop එකක් ඇතුලේ යන කතාවක් තියෙන්නේ. අමුතුම ගේම් එකක් වෙයි. So how come I don't remember shit? This party island hangover is not my thing. My thing is Blood Hunt පෙන්වලා මට මතකයක් තියෙනවා මට කොහෙද කියලා මතකයක් නැහැ. What do they want with me? And why is she always one step ahead? Come on, Colt. You got to එතන එකම තැන එක තැනින් පටන් ගන්නවා. ආයෙ ලූප් එක කරනවාම ආයෙ එතනින් පටන් ගන්නවා. ඒක ටිකක් අර මම දන්නේ ඒකාකාරී වෙයිද කියලා මට එහෙම නෑ කියලා එයාලා නම් කියලා දෙනවා. ඒකාකාරී වෙන්නේ නෑ කියලා. බලමු ඉතින් මේ ගාන කම්පිටින් කියන්න බෑ. මොකද එයාලා දැන් අපි ලූප් එක ඇතුලේ ඉන්න මේ එනිමීස්ලා එක්කෙනෙක් මැරුවොත් ඊළඟ පාර ලූප් එක යනකොට ඒ එනිමි වෙන ස්ට්‍රැටජි එකක් වෙන උපක්‍රමයක් පාවිච්චි කරනවා වෙන තැනක ඉන්නේ. ආය අලුත්ම ගේම් එකක් විදිහට තමයි අලුත්ම විදිහට තමයි ආය යන්නේ. හැබැයි යාගේ වීක්නස් අපි දන්නවා. හැබැයි අපේ වීක්නස් එයාලා දන්නවා. අන්න ඒ වගේ බලන්නකො මම කරපු වීඩියෝ එකේ ලූප් එකේ. ඒක අර මෙහෙම කියන්න අමාරු ඒකට අර විස්තරාත්මකව කිව්වොත් තමයි තේරෙන්නේ. නැත්නම් අපිට තේරුම් ගන්නත් අමාරුයි concept එක. I've imagined myself a way out. මේ ටික අටක් දුකද ඉන්නවා මේ එනිමීස්ලා. ඒ අට දවසක් ඇතුළත ඉවර කරන්න ඕන. පැය 24ක් ඇතුළත ලූප් එක පැය 24යි. Game old එකේ ඉඳපෙන්නේ. කොහොමද යම්පා. Gonna break this time loop before it breaks me. Deathloop 2021 සැප්තැම්බර් 14 දිනේ වෙනස් වෙලා නැහැ. die again. මේක තමයි වෙන්නේ. වීඩියෝ එක බලන්න මම කරපු. මේ මොකද්ද? F5 කැමරාවක මොකක් හරි ගන්න මේ වෙන්නේ. මියුසික් එකක් ටිකක් හොරුයි වගේ. මේ බෑන්ඩ් මොකක්ද ගේම් එක? කොහොම නමක් දැම්මේ? නමක් දැම්ම ඒ නමද කියලා හිතා ගන්න බැරි වුණා. කීනද මේ නෑ ඒක වල ලස්සනයි. ඕකෝ මියුසික් එකක් තියෙනවා. අපිට ඕනම කෙනෙක් වෙන්න පුළුවන් නේ. අපිට මේව වෙන්න පුළුවන්. ට්‍රාන්ස්ෆෝම් වෙන්න පුළුවන් ඕනම කෙනෙක් විදිහට. ඒක තමයි පෙන්නන්නේ.
Già. Kalau cumnya Philip mea pura. Mea G? Indian kan? Indian kan? Yang azo iku ni angage. Ano si lo tadi niya napet? Apa dia ya? Mana yang ni kepada Hindi lagi? Cik Orici. Iya, මොකද මන් දන්නේ. එකක් උට්ටයි. ආනේ. දැන් PlayStation කියලා මේ PlayStation logo එක විතරයි පෙන්වන්නේ මේ මිනිස්සු. PlayStations ලගේ ගේම් පෙන්වන්නේ නැහැ එකක්වත්. ඔන්න දැන් පෙන්නනවා. ඔන්න Uncharted coming for PC. ඒක නේ කියන්නේ. Uncharted PC වලට එනවා කියලා තමයි කියන්නේ යන්නේ. මම හිතන විදිහට. That's not an easy fight. එහෙම આવොත් නම් මරුනේ. Remastered for PS5 and PC. Yes. ඔන්න PC එනවා Uncharted 4. අඩේ මරු. ඒකම මොකද එන්නේ ඉවෙන්ට් එකට. එනවාට එහෙම බෑ. තාම පෙන්නන්න ඕන මොනවා හරි. මේක හදාන්නේ Naughty Dog ලා. Naughty Dog ලා තමයි Last of Us හදන්නේ. ලොකුම මෙයාලගේ මේන් ස්ටුඩියෝ එකක් Naughty Dog කියලා කියන්නේ. PlayStations ලගේ. අන්න එන සෑහෙන කාලයක් තිස්සේ බලාපොරොත්තු වෙමින් හිටපු දෙයක් ඉෂ්ට වුණා කිව්වොත් හරිනේ. Uncharted එනවා PC වලට. හැබැයි මොකද කියලා කිව්වේ නෑනේ. සම්පූර්ණ මේක head of PlayStation Studios. PlayStation Studios at its heart is a diverse and passionate group. තමයි කියලා දෙපුණේ ගේම් 25ක් යාලා හදනවලු. Studios all across the globe. මෙහෙමයි කියලා. Everything we do is driven and inspired by මේ අවුරුදු ගේම් 25ක් දැන් හැදෙමින් යනවා As ස්ටුඩියෝස් creators, ඇතුලේ. PlayStation 5 gives us the opportunity to push the boundaries of storytelling even further. Our world-class development teams at PlayStation Studios have already delivered such incredible gaming experiences for PS5. And we're only just getting started. As you'll see today with the lineup of exclusive games coming for PlayStation Studios, we're going to continue to drive innovation, advance gaming, while always embracing the legacy of PlayStation and creating games that matter. Games that you're not going to find anywhere else. Enjoy. PlayStation Studios තව එකක් පෙන්වන්න යන්නේ. Insomniac ඒ කියන්නේ මේවා Spider-Man Insomniac නම් Spider-Man නම් Insomniac. මං හිතන්නේ Spider-Man 2 වෙන්න ඕන. Brian Intiharගේ ටීම් එක හදන Spider-Man 2 වෙන්න ඕන මේ ගේම් එක. First announcement එක එහෙම වුණොත් බලමු. මට සිරියකෝ වුල්වරින් අමතකම් වෙලා ගිහිල්ලා තිබ්බේ. වුල්වරින් කියලා තියෙන දෙයක් ඉන්සොම්නියක් ගේම් සම්බන්ධ කරලා අමතකම් වෙලා ගිහිල්ලා තිබුණා. ඔන්න ඒක කොහෙන්ද මන් දන්නේ නැහැ. වුල්වරින් කඩාපාත් වුණා. වුල්වරින් තමයි පෙන්වන්නේ. ස්පයිඩර්මෑන් නෙවෙයි. සරල කතාව එච්චරයි. ඔන්න පොලිෆොනික් ෆීචර්ස් කියන්නේ මේක Gran Turismo. ගොඩක් වෙලාවට රිලීස් ඩේට් එක අනවුන්ස් කරයි. හඩේ අර මේක නෙවෙයිනේ. වුල්වරින්. හොෂ් මම හිතුවේ ඉන්සොම්නියක් කියලා දානකොට අනිවාර්යෙන් අපි මේ ප්‍රෙඩික්ට් කරලා තිබුණානේ ස්පයිඩර්මෑන් ගේම් එකක් එනවා කියලා. මේක ස්පයිඩර්මෑන් නම් දෙන වුල්වරින් නා. මේක රිලීස් ඩේට් එක කියන්නේ Gran Turismo වල. හැබැයි අර ටීස් එකක් විතරයිනේ. ට්‍රේල් එකක් නෙමෙයි. මේ වුල්වරින් එන දවසක්වත් මොකුත් නැහැ. ඔෆිෂියල් ට්‍රේල් එකක් ගායි පස්සේ මොකක් හරි ඉවෙන්ට් එකක හරි මේ සිම් රේසින් වලට ආස කට්ටියට හොඳ ගේම් එකක් Gran Turismo. Osh කොහෙද ජර්මන් නේ?
පෝෂාදන ජර්මනියේ සාඩම්බර නිෂ්පාදන Toyota GT86 නෑ වෙන එක Mercedes Benz Ferrari Huracan ini hari ini Miata 5 kan nih Mazda Supra alut එක Mark 5 ada Evo එකකුත් තියෙනවා Evo 6 එකක් වගේ දැක්කේ Skyline GTR R33 or 34 GTR Supra එකකුත් යනවා Evo එකකුත් යනවා Mark 7 එකකුත් යනවා මේක මොකද්ද මේ RX 7 එක Chevrolet මොකක්ද කියලා ini Toyota Yaris salut එක GR එක Toyota GT86 ඔක තියෙන Subaru engine එක Subaru platform engine එක Apollo IE මේක මේ ලංකා එකක් තියෙනවා මේවා Nissan බලකින් එකපාරටම මතක් වෙන්නේ ලංකා එකක් තියෙනවා කොහමද තව එකක් මොකද්ද PS දැන් තමයි මගේ අන්තිමට තමයි තියාගෙන ඉන්නේ PlayStation Studios ටික හොරා වගේ For as long as I can remember I have looked for an equal one who Spider-Man උත් පෙන්නනවා මේකයි අපි වෙනකම් මෙතන කලින් Insomniac කියලා Wolverine උත් පෙන්නලා මේක හොරාට හංගගෙන ඉඳලා තියෙන්නේ අපේ ලොකු ප්‍රෙඩික්ෂන් එකක් වුණා Spider-Man Miles Morales ඉන්නවා Yet all I found is disappointment මගේ ලොකු මේ ප්‍රෙඩික්ෂන් එකක් වුණා මේක මේ මම කලින් චිකල් කලින් මේ ඉවෙන්ට් එක පටන් ගන්න කලින් කිව්වේ 2 announce කරනවා කියලා announce කරයි කියලා 2 දන්නේ නැහැ මොකක් හරි Spider-Man game එක 2 වෙන්නේ නැතිනේ Spider-Man 2 hari අපේ predictions hari අපේ උපකල්පන hari 2023 අම්මට සිරි ලබන අවුරුද්දේ ඊට පස්සේ අවුරුද්ද දෙකක් ඉඳලා ලබ ඒකට කමක් නැහැ ඒකට PS5 එකක් මාරගෙන සෙටල් වෙලා ඉන්න පුළුවන් නේ ඉවරයි වගේ නේ Pen Studio නෑ ඒ කියන්නේ Days Gone 2 නෑ ඒක තමයි නේ නැතුවම ප්‍රධාන මේක අඩේ thank you කියන අනේ තව පෙන්නවා තව ඉවරනේ God of War Ragnarok හෝ මොකක් හෝ නමක් ඒක Ragnarok is coming කියලා තිබ්බට Ragnarok කියලා කියන්නේ ඔය මෙයාලගේ යුද්ධයනේ එතකොට Ragnarok වෙන්නත් පුළුවන් මේක Ragnarok නොවෙන්නත් පුළුවන් මේකේ නම Ragnarok is coming කියලා හිතන හින්දා තමයි අපි Santa Monica තමයි මෙයාලගේ main studio එකක් Santa Monica තමයි හදන්නේ God of War හරි කියන්නේ එහෙමයි God of War කියලා එලා කියන්නේ War කියලා කිව්වනේ I should be out there finding out who I am who Loki is I will not allow you Santa Monica එකේ මේ මෙයා ජෙෆි අලුතෙන් YouTube channel එකක් පටන් අරගෙන දානවා ගිහලා මනසගේ එයා තමයි කියලා තිබුණේ අලුත්ම දෙකක් announce කරනවා කියලා හරිද එකක් මේක අනිත් එක Spider-Man 2 මොකක්ද announce කරන්නේ announce කරන්නේ Well I recognize that dour expression anywhere. Odin's got tricks. මේව නම් කවදාවත් මේ මම හිතන්නේ නෑ මේව නම් කවදාවත් මේ PC දෙයි කියලා. මේව මේ
You mean Tears? මෙයාලගේ උඩම මට්ටමේ තියෙන ගේම්ස් නේ. ඒ කියන්නේ PlayStation's ලා පැවතින්නේ මේ ගේම්ස් ඉඳලානේ. එකක් God of War අනික Last of Us. ඔය දෙක තමයි PlayStation ලගේ අනික Spider-Man. ඔය තුන තමයි ඉතින් PlayStation ලගේ iconic games තුන. ඉතින් ඔය තුන නම් මම හිතන්නේ කවදාවත් අපිට PC play කරන්න හම්බ වෙයි කියලා. Ragnarok නමක් කියවුණා ඉතින්. බලමු අමාර Ragnarok වෙයි. තමයි නමක් වෙයි. War is not the only way. Stop thinking like a father for a moment and start thinking like a general. No! You seem like a Uncharted ඉතින් PC එනවා remastered announce කරේ. ඒක අර main game එකක් විදියට නෙවෙයි. يعني අලුත්ම games announcement දෙකයි මේ reasonable person. Sorry. මේක වෙන්න ඕන අන්තිම කැලේ. In moments of crisis, හොඳ දේවල් අන්තිමනේ වෙන්නන්නේ. panic does nothing. Harness it. Let it serve you. ලස්සනයි. Tear. හදල මිනිස්සු ඉතින් මාර කොච්චර ක්‍රියේටිව්ද නේ. ක්‍රියේටිවිටි කියන එකේ උඩරිම. Ragnarok, yes. You'll get your answer soon enough. ටීස් එකේ තිබ්බ නමම තමයි අවසානයේදී අලුත් God of War game එකට දාලා තියෙන්නේ. ඔන්න God of War Ragnarok officially announce කරා. මුලින්ම ටීස් ට්‍රේලර් එකක් දෙන්නේ ගිය event එකේදී මේකෙදී ඔන්න ට්‍රේලර් එකම දාලා game එක announce කරා. එතන 7 6 5 4 3 0 මොකද්ද program contents mature contents ඔන්න 18 අඩු කට්ටිය left වෙන්න opinion exceed the program those program ඉවරලා දෙලා නැහැ නෑ මේ අන්තිම කැලේ outro එක මම හිතුවා තාම මොකක් හරි ගේම් එකක් අපෙන්න නෑ. හරි ඔකට වදිනවා මල්ලි කොපිරයිට්. උල්ලරින් නම් මට හිතා ගන්න බැරුව නිකන් කරකලා දැරියා වගේ උල්ලරින් දැක්කම. කිසිම කොහෙවත් නැතිව يعني කිසිම ප්‍රෙඩික්ෂන් එකක් කිසිම නිකන් අදහසක්වත් තිබෙන්නේ නැහැ නැටේ කියලා. අනිත් එක නම් අපි අනිත් හැමදේම වගේ අපි මම හිතන්නේ කිව්වනේ. ඔව්. ගොඩක් ඒවා ඉතින් ප්‍රධාන හැම එකම වගේ මගේ ප්‍රෙඩික්ෂන් වීඩියෝ එක බලුවා නම් ඔයාලට තියෙන දැනගන්න පුළුවන් වෙන්නේ නැති අපි කිව්වා කියලා. කිව්ව දෙයකින් වැරදුනේ බෙන් ස්ටුඩියෝ එකෙන් අලුතින් ගේම් එකක් අනවුන්ස් කරා කියන එක විතරයි. ප්‍රධාන කියපු දේවල් වලින් වැරදුනේ. And that was the PlayStation Showcase. We've got more info and updates coming right now, and I'm in fact joined by no less than PlayStation Studios head Herman Hulst. Herman, really strong showing here for PlayStation Studios tonight, including an awesome new look at GT7 and finally a release date. GT7 is coming in March, and I don't think fans are going to be disappointed with what Yamauchi-san and Polyphony have been working on. And what we're doing with GT7 is we're pulling from the entire history of the franchise, taking some of the best features into GT7. GT campaign, arcade missions, all that good stuff. And I got a chance to play, and it just looks and plays sensationally. The haptics, the vibrations, you feel the rolls, the pull and the weight of the different cars. I'll tell you, the one thing that I personally really liked is the braking variations through the adaptive triggers that really kind of makes you feel like you're an incredible racer. And for me, that's great. Great to hear that about GT7. I can't wait to play that. But I also really want to talk about Insomniac. I mean, this is a studio that is absolutely on fire the last year, maybe 18 months with Marvel Spider-Man Miles Morales, Ratchet & Clank A Rift Apart, and now two big reveals tonight in the form of Marvel Spider-Man 2 and Marvel's Wolverine. It's
kind of a shock. You work kind of a really shock. closely with Insom, so what can you tell us about just why Insom gets so fired up about the Marvel universe? I mean, Sid, you said it. Insomniac are on fire. They've been just so productive. I think the team in Insomniac, they're really always challenging themselves to raise the bar with their approach to storytelling and craftsmanship. And it's really evident in the consistently high quality of games that they've been delivering. I think on top of that, they really prize collaboration amongst their team. And that collaboration that also extends to the way that they work with other PlayStation teams, but also their work with their great partners at Marvel. And that collaboration resulted in the amazing first 2 Marvel Spider-Man games. And I know that Insomniac are extremely excited to be further expanding the universe into Marvel Spider-Man 2 now. And they're also going to be raising the bar, in terms of immersion, action, visual fidelity. I think Marvel Spider-Man 2 will be a spectacular showpiece for gaming. And they're also so thrilled to then bring gamers an emotional and a suspenseful journey into Marvel's Wolverine. I think that PlayStation fans are really going to be in for a treat over the next few years. Very cool, very exciting times, and on multiple fronts. Tonight, we also got our first big look at God of War Ragnarok. Herman, what can you tell us about where Santa Monica Studio is going with this one? You know, like many of the fans, I'm personally really invested in the relationship between Kratos and Atreus. We got to see in the trailer that there's some real tension brewing between them as Ragnarok approaches, so, I can't wait for players to see how that relationship between them evolves. And you gotta trust me when I say that Santa Monica Studio have prepared quite a few twists and turns for players as they set up the finale of the Norse saga in God of War Ragnarok. We're gonna get an update on God of War Ragnarok from Santa Monica Studio here in just a moment. But before you go, Herman, I wanted to get your take on Horizon Forbidden West. Now, we've learned that this one is coming out in February. I am sure by this point you have played it. So what has jumped out to you? What can you tell us about the game? I've had a chance to play the game on PS4 and PS5, and it looks great on both. For PS4, the level of detail on the Aloy, PS4 to PS5 update it's just exceptional. Even more amazing, the environments have so much going on too. From the ruins of San Francisco to those new underwater areas, everything just looks breathtaking. And it loads really fast because of the SSD. Plus, the combat in the game offers so much variety. It's all based on player choice. There's so many cool weapons and tools, and when you combine these together, that comes in really handy when you're dealing with the new machines. On PS5, the haptic feedback on the controller, I think in my mind really adds to the experience, when you're firing arrows and the other ammo. The team at Guerrilla, I know them so well. I'm super proud of them. They're creating something incredibly special. I just can't wait for gamers to get the next chapter of Aloy's adventure in their hands. Thanks for the update, Herman. We're joined now by Eric and Corey from Santa Monica Studio. And I wanted to check in with you two on the big announcement we saw just a few minutes ago, God of War Ragnarok. We finally got our first big look at it. And actually, Eric, I wanted to start with you. You've been involved with every single God of War, including 2018's God of War, is that correct? Yeah, that's correct. So, I've been with the studio since 2004 in many different capacities, working with both Santa Monica and Randy at Dawn on the God of War franchise. And I don't know why, but they thought it'd be a good idea to say, hey, do you want to direct this one? And so that's what I'm doing. I'm directing God of War Ragnarok, or as Corey likes to call it, never heard of it. So that's the update on that. So Eric, why the shift in leadership on God of War Ragnarok? It's always been a tradition here at Santa Monica to change the directors across the games. We've had really good success with that. Corey's been the only director, rightfully so. He's pretty damn good at what he does. That's kind of the important thing for us is to be able to kind of get a fresh perspective each time. But also, fresh pair of legs in the sense that you're really exhausted at the end of finishing one of these things. So you got to con somebody else into doing it, like him. So Eric, what aesthetics or themes sort of resonate with you as a creative? I mean, I guess what I'm getting at is like, how do you see yourself leaving your fingerprints on God of War Ragnarok? It's kind of the designer in me wants to answer one way, but as a director, you have to answer a different way. I think you have to learn how to jettison your own profession when you switch over to the director's role, which I'm sure Corey can understand. I mean, he kind of animated a little bit on God of War 2, and we kind of had to throw it all out, except for that sneaky backflip that Kratos has never done again that we left in. That's the perk of being the director, I guess. But from my point of view, like, we want to tell a very
heartfelt and epic story as, you know, a father and son go on a journey, and they kind of struggle with holding on to stuff and letting go of things. You know, it's a very difficult kind of condition that we all deal with. And we kind of want to arrive at that by taking like slices of life or family, you know, drama, if you will, and kind of juxtapose that against big Norse backdrop. And, you know, at the end, we just want to have an ending that feels very, you know, surprising yet inevitable based on all those things. But it's kind of, you know, I'm from the Midwest, so like slice of life, very common, mundane things are just as interesting as big world events. And so we try to collide those things together. It's, you know, make an experience that's very worthy of that word. So with the game officially being called God of War Ragnarok, I guess it doesn't take a genius to think that perhaps Ragnarok factors into this game in some manner. Can you confirm that, Eric? Yeah, I mean, you can't call the game God of War Ragnarok and not have Ragnarok happen in the game. So, you know, it's going to happen. We're going to cap off the Norse series with it. And I think Chris Judge said it best in the announced trailer last year. Prepare yourselves. The last game ended with a teaser of sorts for Thor. And I just got to know, was that Thor's voice we heard in the trailer just a few minutes ago? That was definitely Thor's voice we heard in the trailer. Thor is being played by Ryan Hurst, which you might know him from Sons of Anarchy. He played Opie, one of my favorite characters ever. And we're just delighted to have him come play in the God of War sandbox. And his take on Thor and our take visually on Thor is very different than the hunky Australian you might know. You know, he's much closer to the Norse mythology version. You know, he's this big, burly, almost hedonistic man-child, red hair, you know, left-handed, just a little off kilter than the Thor that a lot of people know right now. So I can't wait for people to experience more of that when the game. We also heard the name Odin in tonight's trailer. So I imagine if we're going to experience Ragnarok, Odin's going to have to play a pretty big role here, right? Definitely. Odin is the all-father of all the realms, so he's going to show up when Ragnarok happens. We're very, very happy to have Mr. Richard Schiff come on to play Odin for us. You may know him as Toby from The West Wing. This was one that we never thought was going to happen. It was like kind of a shot in the dark, and he got back to us and we walked around the California, and he was just like, I've never done anything like this before, let's do it. And so the kind of rest is history. So I can't wait for people to experience that and see how he factors in. And it's a very different take again, much like Thor. He's like a old man who's just kind of busy with his own things and doing whatever he wants, and he doesn't live in a castle or anything like that. So it's again, a different take, kind of what we do. Just take what's known, curveball it a little bit, and, you know, make it special. We also saw a couple of new characters tonight, so what can you tell us about them? Are you talking about the little squid? Oh no, you're talking about Tyr, the big guy. Yeah, he's the Norse God of War. And Kratos and Atreus have finally found him. We talked a lot about him in 2018, so we were like, well, might as well show him to the people. And then the last character we saw at the trailer, you know, like with the little wink and smile from Angerboda, she's one of the last remaining giants, and her story is pretty amazing and how it fits into the world of God of War. Tyr is being played by Ben Prendergast, who's been completely absorbed in the role, even though he is not a giant as Tyr is. And then Angerboda is being played by Leia De Leon, who's a complete treasure on set. She's been amazing. Watching her chemistry with the other characters has been amazing, and she's one of the last giants that's living. So we have those characters and a few more. You know, there's a lot of different monsters he saw in there, and there's been so many talented people at the studio building this trailer and putting it together. I just want to give a shout out to the team. I love you guys. You know, I wish you could be here doing this interview with me. I wish you were all behind me right now at the studio. That would have been completely amazing. And, you know, lastly, to our fans, we have a saying at the studio that we are fans of our fans. The reaction videos that you guys put out, and, you know, our team to be able to take that into heart and just get excited, hyped, and use that to push us through to finish the game for you guys. So thank you very much. Now, Corey, we haven't heard a whole lot out of you here tonight. So now that we know you're not directing God of War Ragnarok, I was hoping maybe you could give us a little clue about what you may or may not be working on next. Oh, you'd like that, wouldn't you? You'd like me to just spill the beans and tell you everything that's going on right now. We're actually doing a bunch of stuff. It's really exciting. All the things that we're doing, and you're tempted to know what is this, but I don't really have anything I can talk about right now specifically, mostly because we're really focused on God of War Ragnarok, that I am incredibly excited that I finally understand that that's what everyone was saying, God of War Ragnarok. I was way off. I was thinking it was something else that they were talking about.
I think we'll wait to get any deeper into anything else until later. We'll talk again. Giants. All right. Well, thank you, Corey, and thank you, Eric. And next up, we have Ryan Treadwell. He's the producer at Aspire. And wouldn't you know, just a little while ago, we got the announcement of a remake for Star Wars Knights of the Old Republic. So, Ryan, I guess my question is this like a remaster of the original game, or what's going on? It's so much more, Sid. This is a complete remake of this beloved Star Wars story. For Star Wars Knights of the Old Republic remake, we are rebuilding from the ground up while maintaining that integrity of story and character from the original. So Ryan, how much of a remake are we talking about here? I mean, is this updating some graphics, adding some higher resolution modes? You know, the original Star Wars Knights of the Old Republic is a true classic and one of our favorite Star Wars stories. මොකක්ද කියලා හිතා ගන්න බෑ පොඩ්ඩක් ඉඳ බලමු. මම මේ ඩේටා විතරලාද කියලා එහෙම ප්‍රශ්නයක් නැහැ. මොකක් හරි කනෙක්ෂන් එරර් එකක් ආවේ. Than anything the studio's tackled before. So, what can you tell me about the team behind the game? Absolutely. Well, Aspire has enjoyed a great relationship with Lucasfilm Games through our work bringing classic Star Wars games to new audiences on modern platforms. This project is on a completely different level to anything we have done before. That's why we knew we had to assemble the right team to do this project justice. We put together a team full of industry veterans from fan-favorite RPGs, even including the original Star Wars Knights of the Old Republic. It has been a really rewarding experience to assemble such a talented team to bring back an epic game. Of course, we're also working closely with the amazing teams at PlayStation and Lucasfilm Games. Together, we couldn't be more excited about what we'll be able to show you in the future. All of us are, of course, huge Star Wars fans too. One of the nice parts about building a team to make a big Star Wars game is the ability to instantly bond with all the new people of your favorite aspects of Star Wars. We all have different Star Wars memorabilia behind us in every call, and it always sparks up a good conversation. All right, thanks, Ryan. Very exciting stuff, and I'm definitely dying to see more of that one. Thank you, Sid. It will be some time before we're ready to show more, but we're very excited about being able to reveal more in the future. All right, and that's it for our show. You can catch up on all the big news on PlayStation.blog and check out all the trailers from tonight's PlayStation Showcase on YouTube. Thanks for watching. YouTube. Thank you. හරි. ඔන්න ඔය විදිහට PlayStation Showcase 2021 ඉවෙන්ට් එක ඉවර වෙනවා. හොඳයි ඉවෙන්ට් එකක්. හොඳයි. සමස්තයක් විදිහට ඉතාමත් හොඳයි. අලුත් ගේම්ස් දෙකක් අපි කියපු විදිහටම announce කරා. Spider-Man අතන තුනක් නේද? Spider-Man 2, Wolverine සහ God of War Ragnarok. ඊට අමතරව Uncharted PC එනවා කියලා අපි දැනගත්තා. ඉතින් ඔය ටිකම මම දැන නේද? හරි. එතකොට ඔය විදිහට මේ ඉවෙන්ට් එක අවසන් වෙනවා. හරි සතුටුයි ගොඩක් කට්ටිය බලපෑකට සහ ගොඩක් කට්ටියට ලයිව් මේ ඉවෙන්ට් එක ආපු ටික දැක ගන්න පුළුවන්. දැන් හෙට දැන් ඔයාලා තමයි මේ වෙනකොට God of War Ragnarok ගැන අප්ඩේට්ම කට්ටිය මෙතන ඉන්න. මොකද අනවුන්ස් කරන වෙලාවෙම දැක්කා. ඉතින් ඒක අමුතුම එක්ස්පීරියන්ස් එකක් නේ. ඉතින් ඒ එක්ස්පීරියන්ස් එක ගන්න එක මාර වටිනවා. ඒ අර එයාලා පෙන්නන වෙලාවම අපි බලන එක. ඒක වෙනම එක. දැන් ඕක මේ ට්‍රේලර් එක දැන් ඇත්තටම තව ටිකකින් YouTube දානවා. ඔයාලට උදේ බලා ගන්න පුළුවන්. ඒ වුණාට අර මුලින්ම මේක දකිනකොට එන හැඟීම ගන්න බෑනේ. ෆස්ට් ඉම්ප්‍රෙෂන් එක ගන්න බෑනේ මොනවා කරත් නේ. ඉතින් ඒ හින්දා ඒක වටිනවා. එහෙම බලන එක ඉස්සරහට බලන්න මිස් වෙච්ච කට්ටිය. එහෙනම් අපි මේ ඉවෙන්ට් එක මේක නතර කරමු නේ. ඉවර කරමු. ගොඩක් ස්තුතියි හැම දිනාටම සම්බන්ධ වුණාට මම අද ගොඩක් කමෙන්ට්ස් කිව්වේ නැහැ. මොකද ඉවෙන්ට් එකට ගොඩක් ලොකු ફોකස් එකක් දෙන්න ඕන හින්දා. මේ ඉවෙන්ට් ඉතින් අවුරුද්දට මේකයිනේ තියෙන්නේ. ඉතින් එහෙනම් අපි ළඟදීම ආයි ලයිව් එකකින් හම්බෙමු. මේ වගේ ඉවෙන්ට් එකක් තිබුණොත් කොහොමද අවුරුද්ද අන්තිමට ලයිව් වෙන මේ ඉවෙන්ට්ස් එනවා වැඩි. ඒ හින්දා අපි ආයි ලයිව් එකකින් හම්බෙමු. ලයිව් ඩිස්කෂන් එකක් කරන්නත් තියෙනවා ඉස්සරහට. ඒ ගැනත් මම කියන්නම්. ඒ හැමදේමත් එක්ක අපි ඉක්මනින්ම ආයි හම්බෙමු. එහෙනම් ගිහිල්ලා එන්නම් හැමෝටම සුබ උදෑසනක් නේද? දැන් කියන්න වෙන්නේ කමන්නේ. සුබ රාත්‍රියක් හැම දිනාටම. ජයෙන් ජයවා. මම ආයි ඉරිදා වීඩියෝ එකක් දාන්නේ. ඒ මොකද්ද? නිව් ඩවුන්ස් වල ස්ටෝරි එක. වීඩියෝ එක හදලා තියෙන්නේ. ඊටතර දාන්න. එහෙනම් ගිහිල්ලා එන්නම්. ජයවා.
happy gaming. ජය